croeso nôl I chi. Da ni wedi cyrraedd y gegin, da ni cael cwmni Lisa. Sy'n rhaid ti, Lisa? Iawn, diolch yn fawr. Da iawn, cyn bod ni'n mynd y bellach, mae angen dweud llongyfarch ar y mar, achos nath dy ferch di, Amy, nath i briodi ar disad yn do? Do, disad yn diwetha, ie. A da ni gweld lle yma ni, fama rhywle. Dyma ni, Mor glws. Isa chi ddiwrnod lyflu. O, ti'n edrych yn neis. Do, Het neis, Lisa. O, rhaid cael het. Dwi ddim yn un am wisgo hete fel arfer, ond tro ma. Ie, na, oedd yn diwrnod hyfryd. Dath yr hael mas o berffeth, lyflu. Fantastic. Ie, a plant, y blant I gyd? Yr 5 o'n fyna, ie, yr un yn y canol, wedyn y ddoi grwt, a wedyn y ddwy fanca. Ie. O, diwrnod lyflu. Nw fy'r esa ta. Gawn ni weld. Reit, felly, rysait o Morocco, ie? O Morocco, ie, yn defnyddio cig o'n, sy'n traddodiadol yn syma'r blwyddyn, ond yn hytrach na mynd am yr ysgwydd neu'r gos, sy'n gallu bod yn gostus I fod yn hollol onest, a maen nhw'n ddarnau mawr yn ymal iawn, ac felly falle bod ni'n moyn cymaint o gig, dyn ni'n moyn bwyta cymaint o gig am resymau sy'n fwy derbyniol nawr nag eriod, ond hefyd y gos, so ni moyn cwcan hwn yn Araf, ond trwy cael darn o gig llai o faint, wrth gwrs, mae'n mynd I gwcan ynghynt beth bynnag, a I lleihau cost yn fwy eto, fi wedi defnyddio'r slow cooker. Right. Does dim rhaid cael un o'r rhain, os oes agan y reibyn gyda chi, a mae ffwrn da chi fel a'n dwy'n trwy'r dydd a nos, falle, dwrwch yn y reibyn, ond brynwch, defnyddiwch sosban trwm, fel bod y lleithder yn aros mewn, achos ni'n mynd I gwcan hwn am ryw 2 I 4 awr. Reit, a ti'n gallu roi jyst mewn ffwrn cyffredin yn dweud? O ie, ffwrn cyffredin. Ond falle, ti'n mo, fel I ni di sôn lot, ti eisiau gwneud siŵr bod pob shelf yn llawn. Yn gwmws. Felly iwso'r gweddill I wneud rhywbeth hefyd yn difes. A bys y slow cook yn gwneud, ys fo'n fwy tynner wedyn? Ie, so gwres isiel am gyfnod hir yn mynd I greu rhywbeth sy'n dynner, os odio ar yr asgwrn, mae'n mynd I syrthio wrth yr asgwrn, a mae'n mynd I fod yn hyfryd, a mae'r blaseiddiau wedyn wrth gwrs sy'n ychwanegu'r saws I gyd yn mewn i'r cig, a mae'n jyst yn ddys bach neis. Reit, gen I dechrau. So fi wedi defnyddio yr rump steaks yma fan hyn, wneud unrhyw steak yn y tro, a fi jyst yn mynd I ddod i'r hynna mewn yn gyfan fel yna. Fi'n gallwn unrhyw fraster mlaen, achos wrth gwrs wrth bod y braster yn coginio, mae hwnna yn creu y blas hyfryd. Wedyn mlaen at hwnna bach o stoc, fi wedi berwi yr llysiau fan hyn, a fi jyst yn defnyddio'r dŵr mae'r hynna yno fe. A dwi ddim yn moyn ychwanegu gormod, jyst digon I orchuddio, achos dwi ddim yn moyn lot o saws, ni jyst yn moyn i'r cyfan I aros yn llaeth neis. A wedyn, bach o past tomato. Ac fi'n mynd I wneud hwnna ar yn eitha spacelid, ond mae croeso unrhyw un sydd ddim yn hoffi space, jyst I ddefnyddio falle galleg a rosmari, yr ffordd fwy traddodiadol, ond fi'n mynd I ddod I llon llwyd de o harissa, neu gallech chi ddefnyddio rasal henwt, sef spices o Morocco, bach o res, mae hwn bach yn felys gyda yr apricot yno fe, a mae hwnna yn hyfryd. Wedyn, fi'n mynd I ychwanegu just darnau bach o winwns, fi'n hoff o flas winwns, fi'n teimlo bod e'n cyfoethogi reitha tipyn. Ti'n eisiau torri fe'n rhy fras, bydd e mewn yn y ffwrn am sbel, yn rhy fach, fi'n meddwl. A wedyn bach o arlleg, os na chi'n hoffi y garlleg, sy'n rhaid I chi ddod I fe mewn. So, y garlleg, yr harissa, y tomato, y winwns, a wedyn sy'n lot o fi ar ôl fan hyn, ond jyst I ddangos I chi, bach o win coch. Stiafod lot os ydych penwthnos, da? Mae peth wedi mynd mewn fan hyn yn barod, okay? A wedyn clawr amdano fe. Os nag oes tin y trwm iawn gyda chi, mae werth dod I ffoil dros y top, a wedyn y crawn mlaen. Right. Hwna yn arbed i'r lleithder I ddod mas o'r ymylon fyna I gadw popeth mewn. Ond wrth gwrs, beth I dwi wedi wneud yw dod yr cyfan mewn fan hyn, gwmws yr un broses, fi wedi dod I fe ar yn uchel I ddechrau gyda, a wedyn troi e lawr yn uchel am ryw 2-4 awr. Right. Mae hwnna yn aros fyna. Pidwch a tynnu'r top gormod, as mae'r lleithder yn dod mas. Ond os I ti'n coginio fe fel na, I ti'n gorfod checo fe nawr ag yn y man, ti'n neud siŵr bod e'n dal yn llaeth? Ie, wel yn gwmws. Mae werth checo falle ar ôl 2 awr, neu siŵr bod e ddim wedi hollol sychu mas. Dyle fe fod yn ffain, ond just, a wedyn os oes angen, just bach o ddŵr dros y top. Right. I fe'n gyda hwn yn hytrach na tato a llysiau arferol, mae croeso chi'n neud ni, ond beth dwi wedi neud fan hyn yw dod I bach o cwsgws mewn bowlen, gyda bach o stoc QR neu stoc llysiau, just digon I orchuddio fe, a mae'n ymsugno y lleithder a'r dŵr na. Esbonio eto am cwsgws, ti'n gwybod, achos mae'n syml iawn. Odi. So, felly faint o leithder o gymharu a faint o cwsgws? Os chi'n defnyddio llond cwpan o gwsgws, pidwch yn rhaid fe mewn sosban a'i ferwi fe, eiffen slwdge ac yn ofnadw, a dyna pham fi'n meddwl a lot o bobl ddim yn hoffi cwsgws. Dod I fe mewn bowlen, cwpaned, a falle 2 cwpaned o stoc. So, hanner y cwsgws I ddoi o beth bynnag I roi arno. Neu, y ffordd symla, os di hwn wedi I wasgaru'n fflat fel yna, just I orchuddio fe, falle 2-3 mm dros y top. Os ych chi'n teimlo wedyn ar ôl just wedi fforc neu llwy trwyddo fe, mae braidd yn sych, ychwanegwch tamed to, ond dim gormod.
A wedyn fan hyn, a wedyn, wir, dwi ddim wedi dreino hwn a dim nawr, mae jyst wedi ymsigno. Fan hyn, tomato, cucumber, wynwnsyn coch, bach o mint, bach o olew o lewydd mewn fanna, a pomegranate, mae rhaid cael pomegranate, neu'n ei byd o haniaeth. A wedyn just troi'r cyfan trwyddo, a mae'r gwynt ffres sy'n dod o hwnna, mae'r mint, a ddod bach o coriander, a bach o parsley mewn fanna hefyd. A falle os ydych chi'n ffindo fe braidd to yn sych, just twtch bach o olew fel yna, a hefyd falle bach o halen a ffybyr to i ddod ar blas. Caru bwyd y Dwyrain Canol, mae'n rhaid i ddweud. Mae'r math yma o fwyd wrth y modd ag a gen i wedi bod yn siarad cynt ar y rhaglen. Bod y ddoi ohono ni wedi bita cig o'n wedi claddu yn y ddeiar yn y Sahara. Ddim rhywun pryd gyda lle. Ond ni'n doi na'r gyfnodau gwahanol. A maen nhw'n neud twll yn y ddeiar, rhoi e mewn potyn o glai, wedyn selio'r hwnna, gadle moriau a wedyn craco'r potyn. Oedd e'n ffein? O, waw, oedd. Tynner iawn dda ni. Ond sy'n rhaid chi wneud twll yn yr ardd? Na, dim ydych slow cooker. Ond os chi'n rhoi wneud twll yn yr ardd, mae'n gweithio'n gret. So mae'r cwsgwrs wedi wneud, mae hwnna yn y slow cooker, a wedyn, da fi nôl ysmlaen i ddangos wrth i ddod i fe gyd at ei gilydd. Beth yna, asparagus fanna? Nage, brocoli. O'n i wedi gofio'r enw gyda, brocoli hwnna, a na i ddangos chi beth ni'n mynd i wneud hwnna yn ysmlaen hefyd. Fantastic. Diolch yn fawr. Reit bach. Pob lwc i chi. Reit ni'n ôl fan hyn yn y gegin, lle mae Lisa wedi bod yn coginio cig oen dill Morocco yn dife, so bach o gic yn dife. Bach o gic, ond fel wedys i, os na chi moyn dod i'r cic mewn, dych chi'n neud gwmwys yr un peth heb yr hyrysa. A beth dwi wedi neud, fi wedi cymryd y mas o fan hyn nawr ar rhyw 2 hanner 4 awr, a fi wedi just torri'r cig, fel i fod onest, mae'n just yn dod yn darnau bach. Ac os nag yw, just yn ddio'r cilleth, a just torrwch yn darnau bach. So ti'n gwneud pulled pork yn rhywbeth fel un? Ie, gwmwys rhywun peth. A oedd tipyn o'r sydd ar ôl, felly fi wedi trosglwyddo fe i sosban fan hyn, a fi just wedi gallu gwneud simran yn ystod yr eitem diwetha yna, tan bod e'n tewhau tyma bach. Dwi'n mynd gael tewhau, mae'n colli flas. A da gyd dwi'n mynd i wneud nawr, yw gosod y cig na nôl mewn yn y saws. Just i dwymo trwyddo, a wedyn bydd yn cael ei orchuddio gyda yr blaseiddiau hyfryd yna i gyd. Mae hwnna'n edrych mor neis. Mae'n sgwyl yn neis, yn dweud. Neu symud hwnna i chi gael gweld. Mae gyda ni'r cwsgwrs fan hyn gyda yr llysiau a'r ffrwythau yna i gyd. Fi'n gweud ffrwythau achos y tomatos a'r cucumber. Os chi moyn ychwanegu bach o chili fe allwch chi. Fi wedi rhoi gwasgad o lemon i hwnna hefyd mwyn i wneud e yn fwy ffres ac yn fwy fywiog. A fi'n mynd i dorri mint fan hyn. Mae mint ffres gyda llaw yn hyfryd. Mae'n dechrau tyfu o'r diwedd, mae'n dechrau tyfu yn yr ardd. Fi'n mynd i ddod i hwnna mewn yn yr iogwrt fan hyn, a jyst i droi hwnna trwyddo. Felly, os odi hwnna braidd yn speislyd, mae hwn wedyn yn ei dywelu fe tyma bach. Mae nhw'n deud iogwrt yn dyrus. Odi, mae'n gyfuniad really neis. Tymheredd. A wedyn, y gyd dwi'n mynd i wneud nawr, mae 2 ffordd o wneud hyn, a fi fe yn unigol, a fe na fi fe i'r ford, a mae hwn yn hyfryd wedyn ni dros y pasg, neu cyn nodi sil rhywbryd, bach o cwsgwrs, so dyn nhw'n un lot fanna hefyd. A wedyn, ni orchuddio fe gyda yr cig a'r saws. Fysa ti'n gweini hwnna, fel maen nhw'n gwneud yn aml yn y Dwyrain Canol, rhoi plat anferth yn ganol y ford. Perffaith. A plat yr un i bawb, a wedyn ti'n helpu dy hun. Perffaith, odi. Os gyda chi, fi wedi dewis yn mwyaf sydd gyda fi fan hyn, ond hwnna'n hyfryd, pawb yn helpu hunain wedyn. Wedyn bach, bydwn ni bach o'r pomegranate dros y top, to bach o fynt ffres o fan hyn. Nwch chi dorri nhw'n darnau mowr, jyst gallwn nhw'n ddail unigol fel yna. Bach o'r iogwrt dros y top fel yna. Byddwn ni peth dros hwn hefyd. Bydd eisiau un plat bach arall na fydd hwnna dros y top. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, defnyddio y wraps arferol o'r siop. Oedd rhain yn wraps gyda betys, y beetroot. Jyst i ddod i nhw mewn ffrimpa, na i ffrio nhw'n tan nhw'n crispo lan tyma bach. A mae hynna'n gret wedyn i fynd gyda fe. Gwasgad o lemon to dros y top, a mae hwnna fi'n teimlo yn berffaith ar gyfer. Gwlef a hanner. Na fi un bach arall i chi. Mae Rodri ar y ffordd rhywle wedi gwynto'r bwyd wedyn nid. Mae'n dilyn ei drwy, Mr Rodri Owen. Un llythyr nawr, bron yn redeg rownd y gornel. Helo, fi'n iawn, diolch. Waw. Mae'n mynd i gymryd o'na. Beth ydi o fan o'r Yn y glau mas, mae'n gyda'r llwy mawr. Beth yni ddysgwyl enw da? Wel ie, mi wnwch chi ni heno am 7 o'r gloch. Mr Heddwyn, Mr Oscars, Mr Round erbyn hyn. O ie. Yw Garmon fydd yn cadw cwmni. Dipyn o stori yn dos, y ddamwen. Gewn ni o bod mwy. Gewn ni ofyn y pob math o gwestiynau. Mae'n siŵr wneud ddim gweud lot.
No. Ond allan ni drio, fel mae'r actorio yma, maen nhw'n gwrth o gweud unrhyw beth, ynddo? Felly, mi newn ni drio. Felly, edrych mlaen at gael ei gwmni fe. Yn ogystal â ni, o'n i'n gobref ffilmiau It's My Shout nos Wener, o'n i'n fyw ar heno. Nes i aros mlaen wedyn, tan bron i hanner nos o'n i na, oedden ni'n joio. Si cwbl o drinks? A be? Cwbl o drinks, do? Na ddo. Na ddo, na, o'n i'n gweithio. Dei dim dwi. Beth i'n ti'n neud ar yr SNGs yma, fe? Ie, tra bod fi'n cymryd yn broffesiynol. Na, so gymaint o actorion a wnaethon ni ddal y lan gyda nifer o reini ac hefyd sawl un o'r enillwyr, felly fi gewch chi'r holl hanes ni. A tra bod ni yn gobrau ffilmi It's My Shout, oedd yng Ngharad yn paratoi ar gyfer y park run oedd yn digwydd dros y penwythnos hefyd. Daf Wyn wrth i'n paratoi fydd ar gyfer Malc y Llundain. Daf ac yng Ngharad, just dau o rai oedd yn cymryd rhan yn y park run. Ti beth yn gwneud park run, Alun? Dwi'n meddwl, do. Wel, dwi wedi rhedeg mewn parc. Dwi'n Cymru. Fi'n credu nes i'n Llanelli, rhyw 10k, ond ddim yn park run, ond rhywbeth eitha tebyg. Ond oedd yn camera ni beth bynnag yn y park run a gewn ni'r holl hanes ni. Ac yn ogystal â ni, cystadleuaeth y pasg yn dyn, i'ch atgoffa chi o'r cwestiwn. Mae'n gyfle chi ennill lot fawr o arian. Fantastic. A o'i y pasg, a ddyrniad y pasg, y cyfan. Felly, mynd o'ch yng Ngharad y fyny 7 o gloch, ni'n edrych mlaen i gael eich gwmni chi. Na fe, gen i fita nawr. Bita di bach o cigoen. O, mae hwn hyfryd yma. Mae'n neis iawn. Mae hwn yn... Mae'n bach o gic yn y fe'n dim gormod. Dwi wedi cael y cic na eto. Wel, mae'n llais gyda fi fan hyn. Lisa, diolch yn fawr. Diolch Lisa, hyfryd, neis iawn. Reit, yn cofiwch amdani fory'r Prynhawn da, me fyddwn ni dathlu penblwydd papur y bro y dynesydd yn hanner cant oed ac yn edrych ymlaen at her concro cancer sy'n digwydd dros y penwythnos. Ond yn dilyn y newyddion a'r tywydd nesaf ar S4C, cyn i mynd am dro ar lan y môr. Tan fori, 2 o'r gloch. Pnawn da chi. Tara. Mae'n neis dydi.